Itura ria Mwihoko rikiarahuka muthenya wa Jumaa mathaa manini thutha wa mutino wa ndege ya ruhonge rwa Amref muingi umirite guthurima ngero ya mutino ucio nao maabitha guthurima mitino ya ndege mekinyitie riri nao maabitha borithi marumitie ugitiri. Haria hothe waikia maitho itura-ini riri urona icunguruma cia ndege ĩyo ciharaganite guku irigo riri ririkionereria kianenebe cia mwaki iria cirari mutino-ini ucio nacio nyumba iria iragwiriirwo ni ndege ĩyo urona mahiga mamomoku dirisha icuhite nguo ithikanitio kionereria kia ngero ĩyo. Aikari magomanite kumaniriria makiria makiumiriria family igiri iria irakwiriirwo na angi agurarie. Rahabu wa Moyo nyina wa ciana ithano arakwiriirwo ni muthuri wake James Gitau uria makoretwo mahikanitie miaka 15 mari na ciana ithano no aragwiriirwo ni ndege ĩyo nyumba akiria irio cia miaraho aramithi. Nitoka asubuhi 6:20 nikiwa huko kwenye nilikuwa nikapigiwa simu kaambia kwetu ndege imeanguka. Mimi kufika nikapata already bona juu alikuwa kwa nyumba amesachukuliwa na amepelekwa hospitali na amesaga. Masi Nafula uria urutaga wira wa kuhura nguo na niwe nyina na ithe wa ciana ciake ithatu ona agicokagia ngatho ni gukorwo ciana ciake igiri ni cirahonokire. Umwe wao ndanerisha mutino ucio riria maracokete nyumba kuruga irio cia miaraho thutha wa kuramwo njuiri. Vitu zangu zimeenda, mtoto wangu ameenda, sina pa kuanzia, sijui nitaanzia wapi. I'm single mother. Nimelea mtoto wangu nikiwa peke yangu, nimeng'ang'ana na wao nikiwa peke yangu. Agita Abigail Favor uria ni murutwo matigitwo na nguraro cia kuguthwo ni icunguruma hiu cia ndege ĩyo na angi matigitwo na mirimu ya meciria na mahahuka kumana na mutino ucio. After engine ilianguka, parts zili split kwa nyumba na zilikuwa moto. Sasa sikuwa na viatu, nilitoka tu vile nilikuwa nikakanyaga hizo vitu nikatoka. Kind of implying that there was a disintegration of the aircraft when it was still up in the air for it to have affected so many homesteads. Twina athiriwa 22 aria twinao umuthi na andu acio eri mapasite aguku Mwihoko. Mutino ucio urahanikire ndagika ithatu thutha wa ndege ĩyo kumbuka kuma kiharo-ini kia Wilson no mutambo wa ndege uria wandikaga maundu mothe ma ndege ni urikitie kuonwo naguo uthuthuria wa miri ya andu 6 hamwe nao andu 4 aria marari ndege-ini iyo ni utanyitwo kwanjiriria. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.